Witam Was serdecznie. Słuchajcie, 2 wyjątkowe golenia husarią mamy za sobą. Nasza ikona, nasz unikat, nasza świetna maszynka polskiej rodzimej produkcji stworzona przez, nie boję się tego nazwać, przez inicjatywę społeczności tradycyjnego golenia na naszym fantastycznym rodzimym podwórku. Dała się poznać z 2 względów. Po pierwsze, fantastyczne wykonanie, po drugie, moim zdaniem, na mojej skórze, z moją opinią indywidualną, otwarty grzebień wydaje mi się być, mimo że jest bardziej delikatnie zdecydowany, na tym to polega, wydaje być się lepszym. Moim zdaniem, jakbym miał wybrać, na przykład masz jedną maszynkę z zamkniętym grzebieniem, drugą z otwartym, wybieraj. Nie chcę miksa, nie chcę zamkniętym, wolę otwarty. Tak jest moje zdanie. I to jest bardzo dobre. Wiecie czemu? Bo między wierszami już mówiłem, że chcę ją zestawić z R41, bo zasługuje na to, żeby ikonę naszą zestawić z ikoną, bo jest taka z tradycyjnego golenia ogólnie, jako punkt odniesienia. I do punktów odniesienia porównujemy inne maszynki. I mówiłem już, że R41 będzie konkurentem Husarii. Ostatnio dałem ziarno niepewności, że będzie to siostra tej maszynki, czyli R101, R41, pamiętacie, marketingowe bajery firmy Müller. Tak, że będzie to siostra tej, którą pokazywałem. No właśnie. Bardzo dużo widzów chciało właśnie zestawienia Husarii z R41 i delikatna nuta zawodu, taką wyczytałem bynajmniej, wkradła się w komentarze. Ale ja Wam cały czas mówię, wierzcie w Snowiego. I tak, dzisiaj chcę Wam przedstawić ewidentną konkurentkę Husarii. Ale dzisiaj nie o Husarii mowa, dzisiaj mowa o maszynce, którą mam tu, w oto tym pudełku. Młyn, srebrny młyn. Chyba wiecie, co to znaczy. Müller. Czyli mamy produkt z tej właśnie firmy. Kartonik ala materiał. Takie ładne, już ładniejsze niż zwykły taki pomazany karton na szaro. Czemu? Bo w środku jest maszynka, nie jest zwyczajna, jest wyjątkowa. Tada! Tak jest. Jest to R41 GS. Grande Stainless. Dokładnie tak. Wyciągamy to piękno. Maszynkę, którą możemy tutaj testować, którą możemy zestawiać, którą możemy poznawać, mamy dzięki koledze Marcinowi. Koledze Marcinowi, który na grupie facebookowej tutaj pozwolił się poznać dla mnie i jest fantastycznym kolegą, który już nam pokazał na tym kanale i Hensona z 3 plusami, i Executive Outlaw, i przede wszystkim Blacklanda, Blackbirda. A teraz dzięki koledze Marcinowi, dziękuję Marcinie, mamy przed sobą R41 GS. Coś jak sporty motorowe GS, dumnie brzmi, ale tak naprawdę jest to Grande Stainless. Czemu? Bo jest to wersja ze stali, jak to mówi Müller, ze stali chirurgicznej. Więc żarty się skończyły. Nie jest to jakiś odlew, znal, jakaś taka plastikowa tandeta w rączce. Nie, tutaj jest wszystko pięknie, tutaj jest wysoki połysk, tutaj mamy stalową rączkę, stalową głowicę. Tu wszystko jest absolutnie na takim poziomie w porównaniu z tą wersją taką po prostu pospolitą. Husaria jest zbyt dobrą maszynką i wyjątkową, żeby zestawiać ją ze zwyczajną R41 z czarnym plastikowym tyłem zwanym rączką. Nie. Zestawmy ją z tą piękną maszynką. Słuchajcie, co tu mamy? Na pewno mamy na pierwszy rzut oka już lepszą, większą średnicę rączki. Dłuższa rączka, większy uchwyt. Ona jest po prostu taka bardziej pękata. 96 mm, jeżeli chodzi o kwestię długości. 113 gram, jeżeli kwestia
gramów, przepraszam, jeżeli chodzi o kwestię wagi. Żarty się kończą. Ta maszynka już swoje waży i tutaj musi się zadziać. Chodzą słuchy w społeczności, że ta maszynka jest ewidentnie bardziej zdecydowana i agresywniejsza niż klasyczna R41 WEL R101. Sprawdźmy to. Dzisiaj przetestujemy panią. Dzisiaj wsadzamy tutaj, bo odkręcamy już rączkę. Tak, tu już inny dźwięk wychodzi z tej maszynki, jak się nawet odkręca. Tutaj widzimy już lekkie zmatowione, równomiernie, że tak się wyrażę, bo tutaj mamy wysoki połysk, tutaj delikatny mat, bez polerki, ale tutaj jest wszystko już stal. Tu już nie ma jakiegoś znalu, jakiegoś słabego, niskich lotów materiału. Nieopisana żyletka. Wy wiecie, o co chodzi. Persona Comfort Coated. Made in USA. Wsadzamy naszą żyletkę testową. Chcemy ją testować na żyletce, którą znamy, na żyletce, która jest dobra jakościowo, dobrze zbalansowana. A czy R41, tak jak mówiłem, R41, czy ta? Podejrzewam, że też. Czy wcześniejsza wersja jest bardzo wybredna na żyletki i sprawdźmy tą, która zdała egzamin w pospolitej wersji. Skręcamy, tu wszystko pięknie chodzi. Tu już nie ma jakiegoś takiego coś tam w ręku mamy, a nie mamy. Naprawdę ten overhang tak zwany, czyli wystawanie żyletki jest tak jak w tamtej wersji. Tak mało niezauważalne, że można powiedzieć, że go nie ma, ale jednak jakieś tam setne milimetra są. Ładny opis laserkiem Müller. Tu się wszystko zgadza. Moletowania bardzo gęste, bardzo delikatne, świecące, mieniące się wręcz w świetle. I teraz pytanie, czy da radę ta rączka bardziej niż plastikowe, czarne coś w tej popularnej wersji? Wydaje mi się, że jeżeli jest to już poziom wyższy, jeżeli chodzi o wykonanie Müller, to powinna dać radę. Jedno wiem na pewno. Patrząc na tą maszynkę, mając w ręku tą maszynkę, patrząc na nią, mam nadzieję, że na twarzy też, ewidentnie widać jakość. Ewidentnie widać, że Müller potrafi robić też maszynki z wyższej półki, nie tylko pospolite. Wsadzamy ją do ciepłej wody. Co jeszcze? Przede wszystkim, żeby był dobry poślizg, chociaż zestaw, który dzisiaj użyjemy, da nam ten dobry poślizg, ale zobaczcie, troszkę wyhodowałem. Niech się męczy dziewczyna, niech sprawdzi, jaka tam zdecydowana agresja, skuteczność, a może brak, a może coś genialnego, spalansowanie. Zobaczymy, jak to RK nie ma litości. Jak ktoś z nonszalancją podejdzie, więc to trzeba było wyhodować, żeby to teraz z Wami ściąć. Dr. Harris, tak, zielona, szklana buteleczka, czyli olejek z tak zwanych migdałów. Zrobimy sobie na początek. To jeszcze troszeczkę tutaj przetrzymy rękę. Ja cały czas mówię, uważajcie, bo tu nie ma kryzy. Tu jest po prostu dziura jakby, nie wiem, ogólnie rzecz biorąc, ja rozumiem wszystko, że miała być to buteleczka w stylu aptecznym. Żeby ktoś nie pił tego jak syropek na gardło, nie? Za oknem już jesień. Wirusy szaleją. Pamiętamy. Na twarz, nie do środka. Dobra, mamy już, słuchajcie, nałożony olejek. Niech on sobie pracuje. I teraz Dr. Harris, no wiadomo, firma rozpoznawalna, gwarantuje nam jakość, jeżeli chodzi o surowiec, na pewno. I teraz tak, czym się będziemy golić? Jeżeli chodzi o pędzel, jaki Professional Shaving? Deep Stones, czyli czarny knot, 24 mm, fajny długi uchwyt, ładnie wizualny, kolorystyczny. A czemu kolorystycznie? Z faktu takiego, że dzisiaj, i to też próbka i podziękowanie dla kolegi Marcina, który nam tutaj zarzucił temat spróbowania czegoś ciekawego. Czegoś ciekawego, czyli taka całkiem konkretna ta próbka. Los Jabones de Joserra Altamira. Próbeczka opisana, buteleczka wypełniona.
ładna. Armani, nie, dzisiaj Armani nie będzie. Los Jabones de Josera Altamira. Tutaj będzie dokładnie jak wygląda opakowanie tego zestawu. Aftershave odkładamy i zabieramy się za mydełko. Słuchajcie, co tu mamy? Mamy na pewno dobrą dobroć, bo Los Jabones daje bezdyskusyjną. Fantastyczna hiszpańska mydlarnia, która nam daje zawsze dobre golenia, bynajmniej moim zdaniem. I tą dobroć w pianie. Nie jakaś tam puchate coś, tylko dobre, jakościowe, przyjemne surowiec, który nałożymy sobie na twarz po wyrobieniu. Co nie zmienia faktu, że tak wącham i słuchajcie, co ja wam mam opowiedzieć. Zapach złożony. Tu jest out, ewidentny, przełamany piżmem, wanilią, czyli tą słodkość, którą producenci często dają, żeby to wymieszać. Podobno jest tu drzewo sandałowe. Powiedzmy, że z tylniego fotela gdzieś bym coś tutaj znalazł. I co ciekawe, podobno jest jaśmin. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie mam go tu szukać. Ja jakoś go nie wyczuwam. Typowo kwiatowy absolutnie zapach nie jest. Jest złożony, przyjemny, ciepły, leciutko słodki i z tym audem jako kwestia pierwsza, taka pierwszy rząd. Słuchajcie, Wilczy Pazur produkcji 3D Tomka, idealny do próbek. Czemu? Bo pazur się zagłębia, robimy cyk i już wszystko wydubane. Ładujemy, słuchajcie, do woła roboczego. Stęskniłem się, jaki czarny, jedyny słuszny kolor. Także wyciągamy tą dobroć i próbeczkę. Druga sprawa, a co tam? Wyciągamy więcej. Skoro nas Marcin tutaj tak uraczył taką ilością próbki, to będziemy sobie próbkować. Wiadomo, Los Jabones z jakichś potężnych wydolności tutaj, jeżeli chodzi o wydajność, nas tutaj nie przyzwyczaja, więc lepiej nałożyć więcej niż mniej, prawda? Dobra, słuchajcie. To mamy do roboty. Wyrabiamy. Ciemny knot, jak ciemny knot. Im bardziej ciemny knot w jaki, tym bardziej delikatny, także będzie przyjemnie na twarzy. Moczymy Dipstonsa, 3 zrzuty wody. Syntetyk się ładnie tutaj już zaczyna moczyć i jedziemy. Zapach? Tak. Bardzo się uaktywnia. Bardzo się uaktywnia w trakcie wyrabiania. Przyjemny. Nawet tak bym powiedział, że raczej jesienny, chociaż wiadomo, jak ktoś lubi jakiś zapach, to sobie może go stosować cały rok. Co nie zmienia faktu, że jest to taki... Jest to ten z tych zapachów, których jak słyszysz, czym pachnie? Nie wiem, ale przyjemnie. Więc ogólnie z tego, co wyczytałem, jeżeli chodzi o skład, na pewno tallow wołowe, na pewno olej jojoba, na pewno kokos, na pewno arganowy i jeszcze kilka dobroci, więc skład długi, dystyngowany. Jak to w Los Jabones? Mokry pędzel, już wcześniej woda, teraz znowu woda i tu absolutnie nic się nie zaczyna szamponować. No, mydła Los Jabones, z tego co kilka przegoliłem, z tego co pamiętam, już dzięki Marcinowi było jedno na kanale. No one są idiotoodporne na wodę, bo tutaj naprawdę z nich nie ulepimy jakiejś wielkiej, potężnej piany. One lubią dużo pić, ale oddają nam po dobrym wyrobieniu bardzo przyjemną, świeżą, gęstą, jogurtowo-majonezową pianę, która będzie nam się tu oblepiać, która da nam fajny poślizg, która generuje bardzo ciekawy zapach. Więc tak to wygląda. Co do Müller R41GS. Słuchajcie, tak jak R101 WEL 41 zwyczajną, na moim Instagramie Müller wyłapało, zdjęcie się spodobało i wrzucili do siebie na profil mój film właśnie tutaj. Jak ktoś jeszcze nie widział,
polecam i tam najzwyczajniej w świecie napisano wyraźnie i to sami dopisali, że R101 już nie jest w produkcji, ale nadal jest świetna. Sami tak napisali. No wiadomo, każdy swoje chwali. A jeżeli chodzi o R41, no to chyba tutaj bezdyskusyjna efektywność jest. I tutaj nie trzeba zbytnio się zastanawiać nad tym. Ale jeżeli chodzi o R41 wersji GS, tutaj już nie będą mogli dopisać, jeżeli będą mieli ochotę. A ja zawsze zapraszam producenta do zerknięcia na mój profil instagramowy, żeby zobaczył, co tutaj ciekawego się dzieje. I może tym razem, jak będą mieli ochotę zapożyczyć kolejne zdjęcie do siebie na storkę, to już nie będzie informacji, że już nie jest produkowana, bo jest produkowana. Oczywiście są to całkowicie inne pieniążki z faktu takiego, że wykonanie jest inne, surowiec jest inny, tu jest wszystko inne. Śmiem twierdzić, chociaż jeszcze nie miałem na twarzy, że wszystko jest lepsze. Tutaj raczej nie będzie dyskusji. Czy jest bardziej agresywna, tak jak ulubieni ludzie z naszej społeczności, którzy użytkują GS-a, twierdzą, że ta ulubiona ich maszynka jest ewidentnie bardziej zdecydowana. Tego nie wiem. Wiem natomiast, że piana lata standardowo na tym kanale. Zestawimy ją, obiecuję, bo chcę odpowiedzi, bo mam już zapytania, jeżeli chodzi o prywatne wiadomości Rafał, Snowy, wedle uznania. Jak pojawiła się wersja moja, tak zwana popularna 41 z czarną rączką, to już wtedy dostałem zapytanie, jak one się mają do siebie, mimo że jeszcze nie mówiłem nic o GS-ie. Jeszcze nie miałem jej nawet od Marcina, a już wtedy dostałem zapytanie, jak to tam jest z tą maszynką. Czy one są rzeczywiście agresywne tak samo, czy może stalówka jest bardziej agresywna. Sprawdzimy, obiecuję. Zrobimy pojedynek między R-ką a R-ką i będziemy mieli odpowiedź na tej twarzy bez żadnych niedomówień. Słuchajcie, już tu tam, zobaczcie, tworzy nam się tutaj taka kość słoniowa, nie jest to śnieżno-biała piana, bardzo mało obfita, ale bardzo tłusta, bardzo świecąca, bardzo gęsta i za to lubię Los Jabones. I naprawdę to jest ten producent, który absolutnie świetnie nam tutaj wszystkie dobroci do mydeł daje po to, żebyśmy mieli poślizg, ochronę. Ale wiadomo, kwestia totalnie indywidualna. Tyle zwolenników, co przeciwników. Jak wszystko w tradycyjnym goleniu. Jednym słowem, jak chcesz mieć zdanie, oglądnij film. Oczywiście. Poczytaj komentarze. Oczywiście. Posłuchaj opinii na forum. Ale oczywiście. Na grupie. Pewnie, że tak. I co zrób? Sprawdź na sobie. Bo tylko to się dowiesz. Czy to zdanie wszystkich wokoło jest twoim zdaniem. Proste. Delikatnie zmoczymy ten olejek i już zakładamy. Słuchajcie, trochę tego futra narosło, ale jeżeli maszynka ma być zdecydowana, niech się męczy. Niech się męczy, nie ma lekko, nie ma, że boli. Jeżeli jestem... i się nos będziemy golić i to od środka. Jeżeli jestem tak bardzo zdecydowana, jeżeli jestem taką ikoną, jeżeli jestem najwyższą pułapem wersją R41, bynajmniej z tych takich od tak dostępnych, to bo nie wiem, nie mam pojęcia, napiszcie mi, czy mylę zrobiło coś srebrnego z R41, znając życie, jakaś limitka poszła w świat, więc pewnie coś tam wymyślono. Nie wiem, wiem, że ta ogólnie rzecz biorąc jest z tych dwóch sióstr bardziej szlachetna i dystyngowana. Słuchajcie, nos sobie wytrzemy, żeby powoliny nie było. O, dobra. Powyrabiamy troszkę, dokończymy go po prostu. I zaraz będziemy dokończać czynności żyletką. Ok. Wiecie co, nie patrzyłem w tę grafikę, co jest w Los Jabones. Wiem, że graficznie mi się tu podobnie zgrało, jeżeli chodzi o kwestie z tym oto cudeńkiem.
tak zwanym Deep Stones, też takie złote jakieś klimaty. Nie zmienia faktu, że nie wiem, czy tu coś lata. No lata, piana lata, ale pytanie. Czy znowu standardowo jakiś element? Dzisiaj akurat nie chce mi się zastanawiać, dzisiaj mi się chce golić, dzisiaj chce się ściąć tą jakże przyjemną maszynką, bardziej zdecydowaną według słuchów na mieście. Sprawdźmy, jak na tej twarzy, w tych rękach, patrzcie jak to się ciągnie, jakie to jest przyjemnie klejące wręcz. No, zapach no jest, ewidentnie, ale on nie jest duszący. Jest zauważalny, nie jest duszący. Nie jest on, patrzcie, on aż po pędzlu sunie ta zawiesina zwana pianą. O, miejmy go na widoku, bo jak znowu przytniemy, to znowu przejmie ster, jak na ostatniej firmie i będzie nam tu horrory wprowadzał. Słuchajcie, co tu dzisiaj znowu wyprawiasz, chłopaku? Efrony cały. Co z tym jogurtem? Test mokrej ręki, czyli paluchy w wodę i sprawdzam. Na sucho fajnie, na mokro. Tak, wiem, że to jest wersja ta taka wyjątkowa, ta taka ładna, ta taka droga i ta taka świetnie wykonana, ale trzeba uważać. To fajnie wygląda, bardzo gęsto, bardzo ładnie światło się odbija, bardzo ładnie się mieni to moletowanie, żeby to było genialne, jeżeli chodzi o utrzymanie mokrej ręki. Nie. Pierwsze przejście z włosem. Ale za to głowica od pierwszego przyłożenia pracuje na twarzy bezdyskusyjnie. Tego się nie zapomina w wersji. Ewidentnie się nie da. Waga robi różnicę. Jest to całkowicie inny sprzęt wagowo niż ta zwykła, popularna wersja. Jeszcze nie daj Boże ta plastikowa wersja. No, tutaj już czuć. Tu już masa robi różnicę. Żyletka pracuje na skórze dla nieprzychylnych R41 w ich przekazie kodzie źródłowym. Mówię tak, zaczyna drapać. Chociaż jak wiecie, mnie nie drapie. Ale specyficznie zwiedza skórę. Szczególnie przy pierwszym przejściu. Gdzie wydaje mi się największą robotę robi. A ma co ścinać. Dzisiaj bardziej ją trochę grzebienie prowadzam. Z ciekawości zobaczyć, wiecie, specjalnie z premedytacją. Niech drapnie, niech wycieram już. Naprawdę ta rączka nie jest w mokrych rękach jakaś super stabilna. Ja się zastanawiam, że chyba tylko mylę. Rokka ma tą rączkę naprawdę taką sensowną, bo reszta to tak plastik niezbyt, stal i to ta szlachetna niezbyt, nie wiem. Ogólnie samo to moletowanie takie bardzo drobniutkie, bardzo delikatne, bardzo świecące nie wpływa zbytnio genialnie na to, żeby tu wszystko się pięknie zgadzało, jeżeli chodzi o trzymanie tej maszynki. Co nie zmienia faktu, że tak, wagowo tak, czuć. Jeżeli chodzi o kwestię pracy na skórze, czuć, ale nie ma to dramatu. Nie jest to znowu to, że R-ka to bandyta, która zagryzie każdego. Owszem, ja cały czas będę powtarzał, nie są to maszynki dla początkujących, dla jasności. Od R41 nie zaczyna się przygody z tradycyjnym goleniem, moim zdaniem.
Najpierw nauczmy się techniki, a później bawmy się zdecydowanie, czy podkręcamy śrubkę, czy odpuszczamy, czy pozostajemy na tym samym pułapie, jeżeli chodzi o agresję i zdecydowanie tak zwane los habones. Tak, oj tak, dokładnie tak. Jest dobrze. Słuchajcie, kolejna nakładka tego gęstego mazidła. Tak to należy nazwać, bo to trudno pianą nazwać. Naprawdę genialnie im to wychodzi. Osobiście lubię takie. Lubię, jak mi się skóra oblepia jakąś mazią. I daje to i poślizg, i zapach, i przede wszystkim zostawia skórę po goleniu z agresywną, skuteczną, zdecydowaną maszynką w dobrej kondycji. Ale przede wszystkim, że Tallow tu pracuje. To mi się podoba. Słuchajcie. No, osadu trochę zostawia. Trochę dużo. W poprzek pieprzyka nie ścinamy, zostawmy go. Jakoś się przyzwyczaiłem do niego. Nie będziemy go pacyfikować. Pazurki drapią, ale w końcu ereczka. W końcu ereczka. To też wizualnie mi się podoba, wiecie, te pazury, to takie agresja. Wizualna dla jasności, żeby sobie ktoś nie pomyślał. Ona naprawdę, wiadomo, kwestia gustu. Jest ładną maszynką. Jeżeli mam coś już powiedzieć przed końcem, tak, mieliście rację. Jest bardziej zdecydowana. Ewidentnie emanuje większą agresją, większym doświadczeniem skóry przez żyletkę od zwykłej wersji znalowej, czyli tej takiej popularnej. GS jest jeszcze o krok wyżej, jeżeli chodzi o zdecydowanie. To czuć, jak ono pracuje. Ewidentnie czuć. Ucho przyhaczyliśmy. No ludzie. Nie wiesz. Ostatnio Rubinek, dzisiaj ucho. Nieźle. Szok. Nawet w sumie nie wiem kiedy. Dobra. Jednym słowem, uważamy na uszy. Można się któregoś pozbyć. No, ewidentnie dziepnięte. Ewidentnie. Nie pamiętam, żebym uszy golił na wizji. W postprodukcji sprawdzimy. Żyletka Persona, jak widzimy, świetnie jest. Czekaj, wiecie, moment. Świetnie jest delikatność i ostrość z faktu takiego, że mamy wstęp do ucha lekko podcięty. A nawet nie poczułem kiedy. Szczerze przyznam. Ani nie zapiekło, ani nie zeszczypało. Nic z tych rzeczy. Nic z tych rzeczy. Więc pełna naturalność na filmie. Ucho zaliczone. Ucho zaliczone.
Tego jeszcze nie grali. Tego jeszcze nie grali. Tak, ciężko opisać ten zapach. Wiecie, naprawdę jest taki bardzo złożony, ciepły, przyjemny, audowy. Moim zdaniem, ale to moje zdanie, taki właśnie na jesień, zimę na pewno, wiosnę. Nie na upał chyba, ale to każdy wedle uznania, jak to się mówi. Słuchajcie, lecimy pod włos. No, drapieżca normalnie. Uszy chcę obcinać. Normalnie. Tak, czuć. Naprawdę czuć większe zdecydowanie, jeżeli chodzi o golenie zwykłą wersją znalową, a tą. Nie jest to dla jasności jakaś nieprzyjemność potężna, bo nie. Ale czuć. Więc jak ktoś lubi, ma gęsty, mocny zarost, lubi zdecydowanie w maszynkach i twierdzi, że R41 z Nalowa ma jeszcze margines, który spokojnie można ominąć, tutaj znajdzie trochę więcej zdecydowania. Powiem wam, daję radę. Daję radę. Choć osobiście twierdzę, że to już jest ten poziom agresji, zdecydowania, odwiedzania żaletki i tak dalej, który moim skromnym zdaniem już jest tym wystarczającym. Tu już więcej nie trzeba naprawdę. I tak jak słyszałem, że klon chiński Z0 DS Cosmetics, o ile pamiętam, jest jeszcze bardziej zdecydowany, to twierdzę, że niepotrzebny. Ta naprawdę już jest na takim poziomie, że już starczy. To jest moje zdanie. Że tu naprawdę już nie trzeba więcej jej skręcać. Ale to wiadomo, to są kwestie, preferencje indywidualne. Ten poziom to już jest taki balans między agresją a przyjemnością. To już jest tak na krawędzi. Jeszcze nie jest absolutnie to koncepcja, o widzicie tu coś dziabnęło delikatnie, nie jest to koncepcja, że to golenie jest nieprzyjemne, bo nie, jest ok, ale no już starczy tej agresji, takie jest moje zdanie, więc to już jest ten poziom wystarczający. Słuchajcie, koniec, nie będziemy kombinować, bo nie. Zimna woda. I słuchajcie, co tu mamy. Szkło, szkło, naoliwione szkło. Żuchwy, szkło. Tutaj nic nie ma. Totalnie nic. We wnękach schowaśki jakieś są. Przegrzała mi się. Chyba z wrażenia od tej agresji. Słuchajcie, reasumując. Tu nie ma absolutnie nic. Naoliwione szkło. Po prostu totalnie nie ma nic. Jeżeli chodzi o tutaj we wnęce standardowo jakieś mikroschowaśki, tutaj też coś, co się cofnie, coś, co jest małe, albo może coś, co po prostu nie chciałem szyi wkurzać tak do końca i orać tą wersją ereczki tutaj, żeby tutaj do końca w lewo, w prawo, bo tutaj wiadomo na okolicy krtani to mi tu rośnie różnie i powiem szczerze, odpuszczamy, bo to za chwilę i tak się po pierwsze cofnie, po drugie nie wpływa absolutnie na nic. Nie ma tu kolizji żadnej, jeżeli chodzi o kwestię, oprócz
czubeczka przyhaczenia ucha, które już się wyciszyło, to w sumie nic takiego nie ma. No ale nic to. Ogólnie rzecz biorąc, uszy są od tego, żeby czasem je przyhaczyć, nie? Może któreś spadnie, może będzie ciekawie, może będzie horror. Nigdy nie wiadomo. Słuchajcie, wyciągamy gina z butelki i sprawdźmy, co ciekawego tutaj mamy, jeżeli chodzi o kwestię Armaniego. Ale to nie ma Armaniego. Tu jest Altamira. Los Jabones de Joserra Altamira. I Altamira ginik, mikro. Trzeba go zdrażnić. Metalowa buteleczka. Marcin tutaj nam dba o detale i sprawdźmy, co ciekawego. Słuchajcie, jeżeli chodzi o konsystencję, rozmawiając z Marcinem, która buteleczka, który produkt, bo inne też będziemy testować. Najbardziej zabawne, że uśmiałem się, bo jest to po pierwsze mętne, totalnie mętne. Wygląda jak herbata bawarka, ale tu są takie kawałki tłuszczu. W momencie, gdy je wymieszasz, one się mieszają z tą cieczą, co nie zmienia faktu, że ten AS jest na tyle złożony, że w momencie, gdy odstoi się trochę, to żółte oczka rosołu. Śmiałem się z Marcinem, że to jest masło w płynie. I sprawdźmy, co masło w płynie właściwości Los Jabones de Joserra nam da. A przede wszystkim, jaki zapach nam tutaj zaraz zacznie szaleć. Trochę czuć piecze, po pierwsze alkohol, a po drugie R41GS tutaj dzisiaj pokazała swoje. A co tam? Jeszcze troszeczkę. Niech sobie popracuje na twarzy. Co tu mamy? Takie podbicie tego, co w mydle, ale jeszcze dodatkowa jakaś nuta, jakby się uaktywniła. Wydaje mi się, że ten out bardziej tak jakoś tak pracuje inaczej niż w mydełku. Tutaj już nie ma tej jakiejś kwiatowości, trochę mniej tej wanilii z tym piżmem tutaj jest. Bardziej ten out całkowicie tutaj przejął skrzydła z kilkoma nutami bardzo złożonymi. Dla jasności Los Jabones to nie są zapachy taki strzał, tam nic nie ma, jednolity zapach, nie. To są przyjemne, złożone zapachy, ale moim zdaniem w AS-ie najzwyczajniej w świecie już nie ma piżma i wanilii, które jest wyczuwalne w mydle. Już bardziej ten out się tutaj uzewnętrznił. Słuchajcie, golenie za nami, słuszny, absolutnie słuszny zarost ścięty, bezdyskusyjnie. Co mogę powiedzieć? Tak, ewidentnie od pierwszego golenia czuć, że jest bardziej zdecydowana od wersji znalowej. Czuć, że jest to ciężka maszyna. Czuć, że jest świetnie wykonana. Czuć, że rączka Müller nawet w tak zacnej wersji nadal średnio z tym trzymaniem. Co nie zmienia faktu, że tak, jest... Po to ma zęby, żeby działać. Po to ma zęby, żeby mieć charakter. Po to ma zęby, żeby mieć swoją ewidentnie zdecydowaną osobowość. Sprawdźmy tą osobowość raz jeszcze, tym razem już z kolejnym zestawem. Zaprośmy tą panią jeszcze raz do golenia. Jeszcze raz sprawdźmy, zobaczcie. Tutaj jakiś taki delikatny red alert, ale bez jakiegoś szaleństwa. Krzywdy takiej wielkiej nie robi, acz moim zdaniem to już jest ten poziom agresji, na którym bym osobiście wyhamował. Sprawdźmy ją na następnym goleniu z czymś równie przyjemnym, ale czymś, co już jest tak stricte całkowicie związane z porą roku, która nam właśnie nastąpiła, bo już mamy jesień. Więc kolejne golenie zapraszam z R41GS na jesienne klimaty, jeżeli chodzi o zestaw, ale zanim to nastąpi, no, tak mi się wydaje, 4 mamy z przodu, więc trzeba się spotkać na słów kilka. I tym to optymistycznym akcentem zostawiam Was i zapraszam na następne golenie. Miłego popołudnia, trzymajcie się, cześć.